te yo soy el buen pastor. Ja' abi la yal te Kajwaltike te sk'op Dios ta banti San Juan 10:11. Yo soy el buen pastor. Jo'on te lekil kanan chijone. El buen pastor su vida da por las ovejas. Mas el asalariado y que no es pastor, de quien no son propias las ovejas, ve venir al lobo y deja las ovejas y huye. Y el lobo arrebata las ovejas y las dispersa. Yo soy el buen pastor y conozco mis ovejas y las mías me conocen. Eso es lo maravilloso, mis amigos, que tenemos un buen pastor. Y dice que el buen pastor, dice que te conoce a ti, conoce sus ovejas, dice. Yo soy el buen pastor y conozco mis ovejas y las mías me conocen. Chikan banti ayat, donde quiera que estés, eso es lo que a mí me sorprendió cuando yo acepté el evangelio de Cristo. Si Él es mi buen pastor y yo soy una oveja, quiere decir entonces que Él me conoce muy bien. Él sabe cuando he sufrido. De hecho, Él estuvo ahí cuando estuve llorando alguna vez en esta vida. Cuando nadie me tendió la mano y nadie me apoyó de este mundo, Él estaba ahí conmigo porque Él es mi buen pastor. Ja' ini yal te Kajwaltike, jo'on te lekil kanan chijone a te xchie. Ja' ya yal abi te, y te chijetik ku'une ya me jna'beyik sba, conozco mis ovejas. Y ya sna'bonik jba euk. Y sigue yal bael te Kajwaltike te banti San Juan 10:27, mis ovejas oyen mi voz, te chijetik ku'une ya ya'iybonik te jk'ope. Ma xkil te ma ya awiloj te k'alal te mach'a te ya skanantay te chije, o ilawil te wakaxe. K'alal x-ich'bot bael te yats'am te wakaxe, ya xuxubaj te yajwal te wakaxe, y ya xtal ta animal te wakaxe, como ya sna' te ja' ya x-a'bot swe'el yu'une, jich euk te chijetik yu'un te Diose, mis ovejas oyen mi voz, te chijetik ku'une ya ya'iybonik te jk'ope. Ma jna' teme ja'at yakat ta ya'iyel ja' mensaje ini, ya bal xk'ot ta awo'tan. Ya bal amulan te ya'iyel te sk'op Diose. Hermanos y amigos, ma jna' teme ay jich k'oem ta atojolik o ay jich k'oem ta akuentaik. K'alal kawa'iy te jun mensaje, mero ya sts'ujet ya xk'ot ta awo'tan. Hasta ya x-ok'at yu'un te mensaje. Ay bal jich k'oem ta atojol. Ya bal ana' bin yu'un te jich k'ot ta pasel te. Ay jich jpasoj jo'on, ay veces yu'un yakon ta ya'iyel radio ta banti carro, ay veces yakon ta beel. Y ya ka'iy te mensaje mero ya xk'ot ta ko'tan, mero sts'ujet ya xk'ot ta ko'tan te sk'op te Diose. Ya bal ana' bin yu'un, es que ja' yak ta k'op te skanan chij ku'une, ja' yak ta k'op te Kajwal, ja' te xchion ta yalel yu'une. Mis ovejas oyen mi voz y yo las conozco y me siguen. ¿Alguna vez te ha pasado que cuando escuchas un mensaje, o alguna vez te ha pasado que escuchas un mensaje por la radio o por la televisión o por el internet, escuchas el mensaje y te llega hasta el fondo del corazón el mensaje, que te duele el corazón y hasta te hace llorar? ¿Te ha pasado alguna vez eso? ¿Sabes por qué pasa eso, mis amigos? Porque es el mensaje de nuestro pastor. Porque tú eres una oveja de Dios y escuchas el mensaje de tu pastor. De manera involuntaria empiezas a llorar, a caer tus lágrimas por ese mensaje que te está llegando al fondo del corazón. ¿Te ha pasado alguna vez? Porque eres oveja del Señor. Mis ovejas oyen mi voz, te chijetik ku'une ya ya'iybonik jk'op. Y yo las conozco. Y ya jna'beyik sba. Ja' te conozco, ja' te xchi ya jna'bey sba, ma ja'uk ya sna'bat abijil, ay veces kaltik te ants winik te jo'otike, ya bal ana'bey sba, jich sbiil abi. Ja'nax ka na'bey sbiil. Pero ma xana' banti ay k'axem swokol, ma xana' banti ay, ma xana' banti ya xbeen, ma xana' banti ok'em. Te Dios te conozco a te xchie, ma ja'uknax te sna'bat abiil. Ya sna' te bin ora julat ta banti balumilal, ja' la yak'at te julat ta banti balumilal. Spisil te banti beenemat, banti k'axemat, yiloj te Kajwaltike, aunque ka nak' aba kawal, pero yilojat te Kajwaltike, ja' jkanal xchi: Yo soy el buen pastor. Y yo las conozco. Ya sna'bon jba te Kajwaltike, hermanos y amigos. Yilojat te Kajwaltike. Teme ayat ta chamel a ix, ma k'ajk'al yin, teme ayat ta chamele. Ya bal ana' te ay te Kajwaltik ta banti ayate. Te sjokinejat te Kajwaltike. Ja' yu'un ya jk'ambat jun favor yo'tik. K'opona Kajwaltik. Jalbeya Kajwal, mero k'ux te chamele. Bi yu'un ma xak'opon te kanan chij awu'une. Ma ba ayik awiloj te chijetike. K'alal te achij te ay swokole, ya x-och ta aw teme ch'ay koel ta banti chukul te chijetike. Y ya yawtay te kanan chij yu'une. A veces ma jichukotik te jo'otike, a veces jo'otik ya jk'antik te ya jo'otik ya kil jba bit'il ay. Jo'on ya jna' bit'il ya xbeen bael jkuxlejal. Es mi vida, xchi te ach' keremetike. Jo'on ya kil bit'il ya xkuxinon bael. Ay awa'iy ta banti Salmos 42:1. Como el ciervo anhela las corrientes de agua, así suspira Dios, oh, el alma mía. Ya sk'an te mero, ya sk'an, ya sk'an, ya sk'an ya smuk'ulin ko'tantik te Kajwaltike. Como el ciervo brama por las corrientes de las aguas, así clama por ti, oh Dios, el alma mía. Mi alma tiene sed de Dios, del Dios vivo. Te chije, teme ay ch'ay koel ta banti ta sbe ja'. K'alal ya xch'ay koel te chij ta banti ay te sbe ja', ya x-och ta aw. Yu'un ja' ya yawtay te kanan chij yu'une. Y ja' nix ya yal te salmista te yale: Alzaré mis ojos a los montes, ya jtoy moel jsit ta witsiltik. ¿De dónde vendrá mi socorro? Mi socorro viene de Jehová, que hizo los cielos y la tierra. K'alal ayat ta chamel, k'alal ayat ta wokol, yak atoy moel asit. Mach'a k'an skoltayon. Mach'a k'an skoltayon si ay jwokol. Ay bit'il ka atoy amoel asit ta banti ay te ch'ulchan. Yak awal: Kajwal, koltayawon. Y yal te Kajwaltike: Ma xamel awo'tan, yo soy el buen pastor. Jo'on te lek kanan chijone. Y yo los conozco y me siguen, y yo les doy vida eterna. Ya ka'be skuxlejal sbajtel k'inal y mayuk bin ora ya xlaj ch'ayik. Sok mayuk mach'a ya spojbon lok'el ta jk'ab, ni nadie las arrebatará de mi mano. Ma xch'ayotik, hermanos y amigos, teme chijotik yu'un te Kajwaltike, ma xch'ayotik. Bit'il k'an ch'ayuk te chij yu'un te Kajwaltike. Teme tal te choje, teme la sti' bael te chije, ya sk'an ya yal yu'un ma ba lekil kanan chij abi te mach'a ya skanantaybele. Pero te Jesuse como ja' lekil kanan chij, teme tal te choje, teme tal te mach'a x-uts'inwane, ya skoltay te chij yu'une, como ja' lekil kanan chij, yo soy el buen pastor. Hermanos, amigos, te jayeb ayex ta banti anaik te yakex ya'iyel a mensaje ini. Y ya me sk'an ayuk smuk'ul awo'tanik abi. Teme ja' ach'uunoj te buen pastor, te yal te yo soy el buen pastor, ja' te xchie, teme ja' ach'uuneje, ya me sk'an ay smuk'ul awo'tan, ma xamel awo'tan. Ilawil hermano, kabat jun ejemplo sencillo te ya kil te jo'one, te Kajwal ja' te xchone, ja' te Dios mío, te ja' Kajwal te Jesús, ja' Kajwal ja' te xchone. Repente ma mero stojiluk, pero ya kalbat awa'iy. Ilawil te chambalam te k'ayem ta kuxinel sok, ja' te ts'i'e. Te ts'i'e k'alal ya xwe'on, jo'on yajwalon te ts'i'e. Jo'on ku'un te ts'i'e. Teme la sle smul te ts'i'e, mach'a yajwal mine, ja' la me yajwal te waye, xchi jk'oblal. O teme ch'ayem te ts'i'e, mach'a yajwal, ja' la yajwal te waye, jo'on ku'un, xchon. K'alal yakon ta we'el ta banti jmesa, ya yilon ochel ta cocina te jts'i'e, ya yilon. Mero yan a yilon te ts'i'e, yo'tanuk swe' euk te bin ya jwe'bele. Entonces ya ka'be jpechuk te waje. Ya jch'ojbe jpechuk te waje. Te ts'i'e ya swe' te waje. Patil ya xtal yilon yan vuelta, repente ya ka'be xan yan. Y te ma la ka'be ixe, jich abi, xbajt ta wayel te ts'i'e, repente ay swi'nal ta ajk'abal te jts'i'e, como ma la ka'be lek swe'el. Pero te Kajwaltike ma jichuk stukel. Ma ba pech nax ya ya'bat te awaje. K'ax bayel ya ya'bat te Kajwaltike hasta que ma xlajix awu'un a te awe'ele. K'uxat ta yo'tan te Kajwaltike. Ja' kanantaywanej awu'un te Kajwaltike, te Dios, te Jesús de Nazaret. Ja' yu'un ayuk smuk'ul awo'tan. Yo soy el buen pastor. Mi Padre que me las dio es mayor que todos, y nadie las puede arrebatar de la mano de mi Padre. Xchi te Jesús, jo'on te jkanan chije, yo soy el buen pastor. Amigos, te jayeb ayex ta banti anaik, teme ay amamalal, ay awinam, ay kerem awu'un, ach'ix awu'un te ma sk'an ya xch'uun Dios. Bit'il ya xju' awu'un te ka jelbe yo'tan te ja'ate. Ma xju' awu'un. Aunque ya x-ok'at ta sit te akereme, ch'uuna Dios kerem. Ma xch'uun Dios te kereme. Aunque yak awalbe kerem, ch'uuna Kajwaltik. Aunque awalbe ma sk'an. Ya kana' bi yu'un te ma sk'ane. Ma xk'ot ta yo'tan te consejoe. Como chamen k'oem. Ch'ayem. Pero te Kajwaltike ay jun historia la yal te Kajwaltike te ay laj 100 ta kojt te xchije, 100 ovejas. De las 100 ovejas le faltaba uno. Y dejó los 99 encerrados y fue a buscar a la oveja perdida. Y me encontró a mí. Yo no busqué a Dios. Él me buscó a mí. Hermanos, amigos, ay jun historia te bit'il ay laj 100 xchij te kanan chije. 100 laj te xchije. Y ch'ayem laj kojt te xchije, ja' yu'un la yijkitay te 99 ta banti corral, ba slej talel te kojt xan te chije. Y la sta talel. Te jo'otike ma ba jo'otik la jlejtik te Diose. Ja' la sleotik stukel te Diose. Ja' yu'un te ay kerem awu'un, te ay mach'a ma xch'uunej Dios, te puro yakubel ya sk'an. Jalbeya Dios te ja'at te kanan chijate. Ya xju' awu'un te kawik' talel ta corral te ja'ate. Y te Kajwaltike ya yik' talel stukel. Ya sle manera bit'il ya yik' talel. Pero tiene que ya xtal porque ay lekil kanan chij ku'untik. Ja' yu'un teme ay akerem, ay afamilia te ma sk'an xch'uun te Kajwaltike, kejan aba ta stojol Dios. Jalbeya: Kajwal, ik'a tal te jkereme te mach'a ma xch'uun Diose. Y ya me xtal. Ja' abi te lekil kanan chij. Ja' yu'un te jo'one ma ba jo'on la jle te Kajwaltike. Ma me xakuyoj jo'on la jle te Kajwaltike. Ma'uk. Sino que ja' la sleon te Kajwaltike. K'alal ch'ayemon, entonces te Kajwaltike ja' ba sleon, la yijkitay te mach'a xch'uunejikixe, te 99. Ba yik'on talel te jo'on te jtukexanix te ch'ayemone. Ja' ya smuk'ulin ko'tan abi te kanan chij ku'une, ja' yu'un ma xch'ayon. Ta banti Salmos 23, te Salmos te mero conocido ya xju' ya kiltik yo'tik. Te Salmo 23 ya xju' awa'iy te a. Ja' ini ma me yach'iluk to te jachel ta alel. Jehová es mi pastor y nada me faltará. Jehová es mi pastor y nada me faltará. K'alal te tek'elat te jkanan chije, te chijetike contento ayik. Contento kuxul te chijetike porque te ayat te lekil jkanan chije, ja' ya skanantayotik. Te Jehová ja' jkanan ku'un y mayuk bin ya spason falta, mero melel chijon yu'un. Jehová es mi pastor y nada me faltará. En lugares de delicados pastos me hará descansar, junto a aguas de reposo me pastoreará, porque Él es mi pastor. ¿Yo por qué voy a estar preocupado por la vida, por lo que va a pasar, si sabiendo que tengo mi pastor, que es Cristo Jesús? Ay, hermanos y amigos, te ach'uunejik te Kajwaltike, te jch'uunejik te Kajwaltike. Ya sk'an ayuk smuk'ul ko'tantik, hermanos y amigos. Ya sk'an ayuk yip ko'tantik. Ja' te confortará mi alma, me guiará por sendas de justicia por amor de su nombre. Y ta versículo 4 te xlax ko'tantik. Salmo 23:4. Aunque ayon ta yaxinal te lajele, ma ba ya xiwon. Porque ja' jokinejon te anajbate y ya ya'bon smuk'ul ko'tan. Aunque ande en valle de sombra de muerte, no temeré mal alguno. Porque tú estarás conmigo. Tu vara y tu cayado me infundirán aliento. En cualquier lugar. Aunque sea la noche más oscura de esta vida, pero si Dios va conmigo, ¿qué me puede preocupar? ¿Qué me puede desesperar si Él va conmigo? Aunque sea en el dolor más intenso, pero si Él está conmigo, sin duda me dará aliento para seguir. Aunque mero yik'al k'inal ayon teme ja' sokinejon te Kajwaltike, mayuk bin ya jxi' melel ja' sokinejon te Kajwaltike. Yo soy el buen pastor, dice Jesús. Ma xamel awo'tan. Ay jkanan chij awu'un. Ja' ya skanantayat te Kajwaltike. Y ya sna'bat aba. No te desesperes. Él te conoce. Él sabe quién eres. Él es el buen pastor y nunca te va a dejar.